Let us pray. Dear God, we thank you this morning for your grace and your mercy as we are living in the times that are so important. A lot of changes that brings us to confront ourselves in a way that we have never done in the past. We also want to thank you for the path that you have led us, your patience and your grace through the old covenant, which has given us a sure foundation that we can trust where we are and the future that is before us. This is our humble prayer in Jesus' name. Amen. So I'll start by greeting everyone. Ngizocala ngokubingelela wonke umuntu And just to appreciate the time that we are living in this point in history. ngithathe nje isikhathi sokuthi ngibonge nje isikhathi esiphila kuso njengamanje, And just as a way of encouragement that we need to realize the blessing and the privilege of being alive at this point in time. ngithathe nje ithuba lokuthi ngikhuthaze, ngibonise nokuthi kusisibusiso kangakanani ukuphila kwesi sikhathi esiphila kuso. So I'm going to share my screen. I'd lock the screen. So ngizoshare i-screen. I will just ask people not to touch their screen so that we don't disturb the board. Ngizocela abantu nje bangathinti i-screen ukwenzela ukuthi kungabikho ukuphazamiseka kwe-screen. Okay. So I'm just going to go back and use the previous study we did some weeks ago. Ngizobuyela emva nje sijonge kwesa sifundo sivike sasenza kwiveki ezidlulile As an introduction to the thoughts we want to share or look at in our today's study. njengento ezokwazi usilekelela ukusiletha kwisifundo sifuna usenza namhlanje. So we the study on which was basically touching the shift from the old to the new covenant. Phela ngiphindele Milton, sorry. So we looked at the shift from the old to the new covenant. Siye sajonga ke inguquko ebekhona phakathi ukusuka kwisivumelano sakudala kuya kwisivumelano esitsha. And we were trying to understand what does it mean. Sibilinga ke ukujonga ukuthi kahle kahle lento lena isho ukuthini. And we also wanted to understand the fundamental shift that the movement has realized. And sijonge nokuthi i-movement nayo ishintshe kanjani kulento sithetha ngayo. And interestingly, we managed to see that the model of the old covenants are not fit for purpose. Siye sabona ke ukuthi isivumelane sakudala okanye indlela isivumelane sakudala sibekwe ngakhona ayisalungelanga ixesha esiphila kulo ngoku. And a lot of information is already being shared on how to draw principles from this old covenant. Ney'fundo eziningi seziphumile ke ezibonisayo ukuthi
sikhupha kanjani i-principles ezikhona kwisivumelwano sakudala. So as we have been also learning that parables are the ones which help us to understand things. Njengesesifundile-ke ukuthi zii-parables zisilekelelayo, imizekelo esilekelelayo ukuthi sikwazi ukuqonda. So we looked at a few examples in history like relationships. Siye sajonga-ke umzekelo ukusuka kubudlelwane. And also issues to do with keeping the law. Nento yokugcina umthetho. So we started to see striking principles that were already given, but we did not realize them or their implication in such a way. Siye sabona-ke ama-principles amqoka or abonisayo abonakalayo. So we learned that institutions are there to protect. Siye sabona-ke ukuthi i-institutions zikhona lapho ukuthi zikwazi ukukhusela. And we also saw that we had a view of individual role in the process of salvation. Siye sabona ukuthi kukhona ubuntu ngobunye kolu hambo lokusindiswa. And one of the major shifts was how we had viewed the end of the Great Controversy. Ushintsho olukhulu olenzekile ukuthi sibuka kanjani isiphelo sale mfazwe. So we had this idea that God is going to destroy sinners and save the righteous. Siye sasithi-ke thina uNkulunkulu-ke uzokutshabalalisa aba benza isono ashiye aba balungileyo. But we realized that the primary goal throughout history was to establish the knowledge of institutions. Kodwa-ke xa sihamba emlandweni siye sabona kafika-ke eyona into uNkulunkulu ebeyenza kukuqinisa le institution. And we saw that the framework of these institutions is equality under the law. Kodwa-ke esi sikhungo sikhandelwe phansi kwe-equality. So today we want to have simplified the title of what we're going to do. Namhlanje kodwa-ke sizolinga ukuthi siyenze ibe lula isifundo okanye isihloko sanamhlanje. So we are going to trace the development of relationships throughout humanity. Sizojonga-ke ubudlelwane emlandweni. And one of the primary examples we use is the relationship between individuals, we can call it marriage. Sizojonga-ke ubudlelwane sizojonga umshado njengesijonga-ke ubudlelwane. And also parent-child relationship. Naxa sijonga-ke ubudlelwane phakathi komzali nomntana. So what I want us to see Eyona nto ndifuna-ke siyibone-ke is that when you look at the concept of relationships in general, xa sijonga-ke ngokupheleleyo-ke ubudlelwane in different dispensations, it's mostly ideas that are shaped at a societal level.
Ubudlelwane obu buye bakheke ngendlela yokuthi umphakathi wakheke kanjani okanye ngendlela umphakathi ucabanga ngayo. Even when you come to the lowest level of an individual describing what they think love is or how love looks like in a society. Ude ufike ezansi apho uzofikela khona umuntu ezochaza khona ukuthi ucinga uthando yintoni. It's not ideas that each and every one of us create or think of and come up with an idea. Ayiyo micabango nje kuphela le siyicabangayo okanye siyidalayo okanye sisuke sizenzele yona. So what you often realize is that these are concepts that are already formulated at a higher level, and they actually run through different societies. Uzobona-ke ukuthi le mibono kahle kahle imibono esuka yenziwe ukusuka phezulu and then-ke siyibone isehlela ezansi kubantu abangaphansi. So we are going to look at, I'm going to start by simplifying the things that I've put on this line. Ndizoqala-ke ngiyenze ibe lula-ke izinto engizibekileyo kulo mgqolona. To just summarize it in a simple way, if you look at from Eden, the beginning of the development of humanity. Sizoyiqala-ke Eden ubonisa apho isuka khona. So you are going to see that societies developed into this age of. Sorry, Milton. Okay. I got distracted by something. And ngicela, can you just wait? I lost Uzum. Kumar, I lost Uzum, and that's what's happening here. Kumar. Okay. Nangikhona. I-mic yethu to speak. Where is mic? Okay, Milton. Yeah, technology. Sorry. I don't Okay. Now Milton? take your time. Yes. Okay. No, it's fine. You can continue that. Okay. So in very simple and general terms, the relationship were developed into this period which I've called the dynastic phase. Kalula nje xa sijonga ubudlelwane okanye ubudlelwane phakathi kwabantu ababini bubekwa in a dynasty. What's a dynasty? Can you explain dynasty? Okay, dynasty is the period of kings, the kings and queens. Oh, i-dynasty ke leli xesha lamakhosi iinkosi neenkosazana. And we know it's connected with the agricultural period. Actually, it's the further part of the development from the agricultural period to the dynasty period of kings and queens. Siyayazi ukuthi ke eli xesha leenkosi lihlangane okanye lihambiselana neli xesha apho abantu batyala khona basebenza ngomhlaba khona. So when it comes to relationships like marriage, Ke ngoku xa kuziwa kwizinto kwibudlelwane obufana nomshado, relationships are purely based on, it's a transactional relationship. Let me put it that way. xa sibona ke imishado yinto e-transactional. For example, if you are a prince, Umzekelo, xa uyinkosana,
You are born as a prince in a royal palace. Xa uyinkosana unendawo yakho okuthiwa yi-palace. When you grow up and come to age, Xa ukhula ufika exesheni apho somdala khona, what comes through the king, the mind of the king? What is the most important thing? yintoni le efika engqondweni yenkosi? Yintoni ebalulekileyo? By default, you are being prepared to inherit maybe that kingdom, right? Kahle kahle uyinkosana kunyanzelekile ukuthi wena uthathe isikhundla sobukhosi. And whatever is going to happen in your life is the best interest is to protect the kingdom. Ukuthi kuzokwenzekala ntoni empilweni yakho, into ebalulekile ukuthi efanele yenziwe ukuthi kukhuselwe esi sihlalo. So even when it comes to the partner you are going to marry, Loo nto leyo izochaphazela nomuntu ofanele kumshadile. it's not about what you want as an individual. Loo nto leyo ayixhomekekanga kuwe wena njengomntu. In most cases, it had even nothing to do with love. Exesheni elininzi futhi ayinanto nokwenza nothando. So the best interest is for the continuity of that kingdom or that empire. Into ebalulekile ukuthi lo mbuso lona uqhubeleke. So let me use a different example. Mandenze umzekelo ohlukile. We go to an example like Abraham. Siye kumzekelo ofana no-Abraham. He had a son, Isaac. Unyana wakhe ngu-Isaac. When Isaac comes to age, Xa Isaac ke sekemdala efika exesheni, we know the story Abraham thinks of. We need to find a wife for my son. siyalazi ibali laka-Abraham apho anomicabango khona yokuthi fanele afumanele unyana wakhe intokazi. He looked around his best officials that he trusts in his family. Uye wajonga ke kubantu anabo abamsebenzelayo. Send them to the land that he was born. Wabathumela ke kwilizwe apho yena azalwa khona. And look for a wife for his son. Ukuthi abahambe bayokhangelela unyana wakhe lona intombi. So both parties, they appreciate this arrangement. Bobabini ke bavumelana nale ndlela lena izinto zihanjiswa ngayo. For the best interest of the institution that they are surviving in. Ukulekelela isikhunga esi baphila phansi kwaso okanye balinga ukusenza. And this relationship, in some cases, they worked out well. Things were fine, no problems. Kakhulu xa uzojonga ukuthi obudlelwane obuye buphumelela kungekho ngxaki. So even when you look at the parent-child relationship, Naxa sojonga ke ubudlelwane phakathi komzali nomntana, the ideas and the concepts of what is at stake in terms of your life as an individual. ukuthi wena yintoni ofuna uyenza ngomntana okanye it is not that important. Ayibalulekanga ukuthi wena ufuna ukwenzani okanye ufuna uba yintoni. So another example you can look at if you are a child in this age. Omnye umzekelo singawujonga ukuthi xa wena ungumntana okanye mawuyingane ngeso sikhathi leso. For example, you are born in the royal family as a man. Uzalelwe ebukhosini njengomfana. Why are you expected to be strong? Kutheni ulindeleke ukuthi ube namandla?
anyone wants to try, why are you expected to exhibit strength and courage and be someone who can fight? Why are you expected to have all those attributes? Kutheni kunyanzeleke ukuthi ubonakale njengomuntu o-strong, njengomuntu o-courageous, njengomuntu onjani? Onesibindi. Anyone who wants to try? Ungabe ukhona umuntu ozama try? You can try. Hello, Yes. is to sustain the palace and yeah, the nation as a leader. So you have to inspire and be strong for everyone, actually. Yes. So not just Ufuthi-ke uthi kufanga ube nesibindi ukukhuthaza nalawa bantu abaphakathi abasemphakathini, hayi nje kuphela for wena. what happens sometimes when you are born soft, you are just, let me not use the word weak. You are not someone who likes to fight. You don't like power. What will happen to you if you are a son of a king and you are just not that strong and you don't have all this? Kuzokwenzakala ntoni kuwe if ungumntana wenkosi kodwa-ke ungakuthandi ukulwa, ungenawo amandla, ungakho kuzo zonke izinto ezidibanise nokulwa, kuzokwenzakala ntoni kuwe? What happens to you? Kwenzakala ntoni kuwe? Akuna? I think you won't be able to protect your family. Ulindele uthi-ke ngeke ukwazi ukukhusela ifamily yakho, And how umndeni does wakho. your family look at you? Your father is a king. Ngabe How do ke they look at you? ifamily yakho nijonga kanjani? Your father will disown you. Omnye ke Yes. uthi utatakho uzokulahla, uzokukhupha efamilini. That's actually an interesting characteristic because in some cases you even get killed. Some fathers will kill their own weak children, and it's either they are going to risk to keep you in the family and put the empire at stake, or they choose to either kill the son who is weak. Bazokhetha exesheni elinintsi ke abazali bebekhetha ukuthi phakathi kwento ezimbini zokuthi bayagcina bariske ubukhosi babo okanye bakubulale njengomntana obuthakathaka. So why are we mentioning all these things? Ngabe kutheni sithetha ngazo zonke izinto ezi? When you come to look at the emotional well-being or the emotional development of humanity at a very large scale, Xa uzojonga ke ukukhula koluntu usukela phantsi, you can actually start to see a lot that we have been in dispensations that are so brutal to our emotional well-being. uzobona ke ukuthi sidlule uluntu ludlule kwizimo apho imizwa yomntu ingakhathalelwa khona. So in as much as humanity was developing and institutions were able to stand for a long time, Xa sijonga ke izikhunga ezi zona zibikwazi ukukhula phakathi kwazo zonke la maxesha lana. in this age, you are going to see that the emotional part of human being was not part of the issue. It was not really considered. Kodwa ke uzobona ukuthi imizwa yomntu ibingathathelwa ngqalelwa kangako. So there is a study which Curtis did, I think last week, with the Canadian ministry. Sikhona imfundo oKhathi sebesenzile kwezibhekezo ezidlulele ne-ministry yaseCanada, where he was showing the relationship between individuals and the institution in
using the example of ancient Israel. Apha bebonisa khona umuntu ngobonye ne-institution, ne-institution. And we managed to see that the most important thing for God was to preserve the knowledge of the law. Into esiyibonileyo ukuthi eyona nto ebibalulekile kuNkulunkulu ukuthi akhusele okanye asindise ulwazi lomthetho. And there was a cost to that decision. Loo nto leyo iye yaba nemiphumela engemihle. So one of the characteristics that made it sensible for God to decide to save institutions first in all these dispensations Eyona nto uNkulunkulu ebeke phambili ukuthi akwazi ukukhusela ezi zikhungo lezi. it is the fact that institutions have the ability to stand for a long time. Kungenxa yokuthi izikhungo ziyakwazi ukuhlala ixesha elide kakhulu. When you compare with the life of a human being, how long can a life of a human being go for in the old covenant, in the old dispensation? Xa uqhathanisa ke impilo yomntu neyesikhungo, ingabe impilo yomntu yona ikwazi ukuhlala ixesha elingakanani? Not to say human beings are not important, Andithethi ukuthi ke umntu akabalulekanga. but you can see that institutions last longer than the life of an individual human being. Kodwa ke into esiyibonayo ukuthi impilo yesikhungo iyakwazi ukuhlala ixesha elide kodlula impilo yomntu. So the priority is going to be put on making sure that these institutions develop and this knowledge is preserved through different periods. Into esiyibonayo ke uThixo ayenzayo ukuthi khaniphindele yona Milton, ndiyacela ivele yakhathi phone. Okay, so we see that it makes sense that God had to prioritize the knowledge of institutions. Into esiyibonayo eyenza eletha umqondo ophelele ukuthi kutheni uThixo ekwazile ukugcina institutions. But when you look at the development of ideas which humanity have to cope with in this period, Kodwa ke xa uzojonga imicabango uluntu fanga iphile nakho ukuthi bakwazi ukusurvive kwela maxesha lana, we have to realize the cost that was part of this decision or this choice. Milton, your phone seems muffled up and kuzwa kahle. So we had to realize the cost of what this dispensation had on us as individuals. Fanga sijonge ke ukuthi igalelo elibe khona empilweni zabantu ngenxa yalento eyenzakeleyo. So I hope we now have a clear picture of what this dynastic age means. Ndiyathemba ukuthi ninesithombe esingcono ukuthi xesha lamakhosi lisho ukuthini. So we can even overlay also the religious ideas that overlay on top of this period. Network, can someone put it, Milton, sorry, network, it seems to be cutting. And that's if you're in Milton. Yes, I can hear you. Okay, put it. Okay, Tato. It's okay. Okay, Solopina Milton. So I said we've okay, seen that. Before let me just try to go out. Okay, no, it's fine. Okay, Milton, go on. I don't know how when Tato left, my board also disappeared. Oh. Sorry, press i-board yakho nge-mistake, yes. Okay, it's fine, it's fine. Okay, so I was saying we can see that we overlaid both the influence of the kings and queens in the society
Uzabona ukuba sizamele ukubeka ifuthe lekumkani nekumkanikazi ebantwini bokuhlala jikelele. And you can also overlay the religious influence that doctrines defined relationships in a very big way. Sabona nendlela uNkulunkulu aveza ngayo ukuba kubaluleka kangakanani na indaba yamaqumrhu ebukumkanini bakhe. And even when it comes to relationships, it's for the best interest of either serving your religious institution or the empire that you are living in. Nama kuzwa kwezenkolo kuzobonakala ke ukuba kusoloko kulungiselelwa ubuhle bequmrhu elo okanye inkolo leyo ophila kuyo. So this takes us to the next period, which we are going to look at, which is called the Romantic Age. Izasithatha ke lento isise kwinqanaba elilandelayo esithi ke ubudlelwane bokusondelana romantically okanye ke ngokwezothando. So there is a fundamental shift which occurs in this dispensation. Sizobona ke kukhona ukushenxa kwezinto okuthile xa sifika kule dispensation. So on that line, I've just put an estimation. This begin to take shape in the 1800s going forward. Iqala ke le kule minyaka yo-1800 ukuya phambili. So I'm going to read the definition of what this period entails, or what this period means. Sizawukhe siqalasele ke into yoba ingaba eli xesha linantoni limayelana nantoni. So the Romantic Age, roughly from 1798 Basijonga ke le romantic age susela nje phaa kulaa minyaka yo-1798 was a major artistic, literary, and intellectual movement. ibiyintshukumo nje elimayelana nezocwaninga okanye nezobuchwepheshe kwakunye ke nokubeka nje izinto hlaza nje. It started in Europe as a revolt against the rationalism of the Enlightenment. Bonakala kuqala ingathi yintshukumo ephikisana nokubonakala kusiza kokhanya. And also it was a response to the industrial changes in that era. Ibonakale kwakhona ingathi ikukusabela kwiintshukumo bezikhona mayelana ke nokuhlala nje jikelele. One of the other interesting characteristics was that also it was a response to the failure that religion had failed to control or influence society. Enye into eyenza umdla kakhulu ibonakala ingathi yintshukumo ephikisana nekuthi i-religion ayikwazanga ukwenza umsebenzi fana iwenzile ebantwini jikelele. So this is the beginning of Christianity beginning to lose its significance in society. Ibonakala ke lento ingathi sisiqalo apho ubuKristu buqala ukulahlekana khona nokubaleka kwabo ebantwini nokubaleka kwakho ebantwini. I'm gonna read the last sentence and then we simplify it. So funda ke isivakaliso sokugqibela sibe sisicacisa. So this era emphasized heavily on individual emotion. Eli xesha ke beligxile kakhulu kwiimvakalelo zabantu ngabanye. Deep imagination, profound reverence for the natural world. Eyona nto ibingamandla ke begxile kuyo ibikukuhlonipha izinto ezikhoyo zasendalweni eziphambi kwabantu ngelo xesha. So putting it simply, this is where even atheism is born as a response to the challenge that religion had failed to address. Basingayibeka ke ngendlela ecacileyo kulapho kuqalisa khona i-atheism, laa nto yokungazani noThixo okanye abantu bekholwa nje kuThixo bembekele kude. And I just want to explain a bit better on that issue of atheism, the way we had understood it in the past. Ufuna ke sijonge kakuhle ke lento ye-atheism uba besiyiqonde kanjani ekuqaleni. If you remain in this mindset of a religion, Uba ngaba ke uyosoloko ukule ngqondo enje yenkolo, we saw atheism as a bad thing. They just reject God.
Kulapho ke buzoqonda khona into yokuba i-atheism ke yindlela nje yokuba ungamfuni uThixo, These people worship nature. apho abantu bekhonza izinto ezizendalo, And we end there. uphele apho. But we are going to discover that it's more complicated than that. Kodwa xa sinoyijongela kufutshane sobona into yoba kuninzi okukhona okunzulileyo. So we know there's a lot of development in terms of humanity discovering things in the positive direction which happened in this era. Sizawubona ke into yoba khona okukhulu ebantwini ekuziboneni izinto osithi sokuqaphela uba kuyenzeka kweli xesha likhoyo ngoku. People start to understand the idea of human rights, individual choices. Abantu ngoku sebeqalisile ukuqonda mayelana namalungelo abantu kwakunye nelungelo labo lokuzikhethela. So all these ideas are going to shape even our idea of how relationships should function. Ezi ngcamango zonke ke zizawulungisa ingqondo zethu ekubeni sijonge kakuhle into yoba ubudlelwane phakathi kwabantu kufanele kube bunjani. For the first time, even when you want to think of like a marriage relationship, Okokuqala nje okokuba ube uzawuthi xa uqala ucinga ngobudlelwane basemtshatweni, in this age, you are now free to explore the world the way you want. kule meko ke sijongene nayo ngoku ithi unelungelo lokuba uzibone izinto ngendlela ozibona ngayo. You have the choice to make. It's no longer about your family. Unalo ngokulungelo lokuzikhethela ngelithi izinto ozenzayo nozikhethayo azisenanto yakwenza nefamily yakho uba ithini. If you are part of those who have seen that religion is not the best way to guide my life, Ukuba ngaba wena ukweli qela elithi asiyonkolo emele uba ibe yiyo endixelelayo uba mandiphile njani, you can now make those choices. uyakwazi ukuba uphile ngolo hlobo ukhethe ngalo. So I want us to see that this brings a very fundamental shift in the way people think. Uyayibona ke into yoba ngoku le nto ingqondo zethu izisusile kwiindaba ezikade zikuyo yokuba indlela izinto esizibona ngayo iseyiyo le yakuqala. And there's a lot of positivity that comes. Human rights are good. Ininzi ke into entle eza nale ngqondo ngoba siyabona into yoba amalungelo abantu ayinto entle kakhulu. And the cry that humanity discovered that we need a better way of understanding life was also a good thing. Nesiyasilile besisoloko sikhona ebantwini sokuthi sifuna indlela engcono yokuqonda ubomi, siyasibona ngoba ibisisililo esihle. So I want just to add on the emphasis on the shift from the corporate or institutional ideas to the individual emphasis that was put in this era. Funa ke sikhangele ke into yokuba olu tshintsho kusuka apho ubujonga izinto ngokwendlela iqumrhu elikhulu elithile elibona ngayo kuza kweli loba wena ungumntu sisiqu uzibona njani izinto wena. It brought its own challenges as well. Ewe kona ikhona imicelimingeni eze nayo le meko. So we mentioned that this movement wants to replace Christianity with something else. Ibonakala ke le nto ingathi i-movement ifuna ukususa ubuKrestu ibeke enye into. And this was like entering into an unknown world. They need to start to explore new things from scratch. Please come back, Milton. So it's an age where they are exploring the unknown. They are entering on an enchanted ground. Ibonakala ke siqala umhlaba omtsha ongakhange ongumqobi wethu ongakhange wasetyenzwa. So there were fears that humanity was actually have to deal with. Ewe ke zikhona iimeko zoloyiko uluntu olujongene nazo ezothusayo. If you remove religion in your life, Awususa inkolo ebomini bakho, what was going to guide your moral yintoni ke ngoku framework? ezawuthi? Oh, sorry. Yes. Yeah. What was going to guide your moral framework, your moral navigation or moral compass going forward?
Uzawuba nesiphi ke ngoku isikhokhelo xa ususa inkolo esizokuxelela uba ibomini uphila kanjani? So they needed to come with a replacement, what they have removed. You can't leave a vacuum, no religion and nothing. Funeka kube nento ozoyibeka, awukwazi ukususa inkolo ushiye nje isikhewu esingavalwanga nto. So this is where they replace that idea that individuals inside, they can discover themselves. Kulapho ke kungena khona le ngcamango ethi umuntu lo enguye ingaphakathi elilakhe unayo indlela yokuzifuna yena azazi uba ungubani. And this is the era where the ideas like each and every one of us internally, we are actually good. We are actually sweet people inside. Kulapho kuvela khona ingcamango ethi umuntu lo engumuntu ulungile yaye umuntu ngamnye unayo indlela elungileyo yokuzifuna azazi. And all that each and every one of us need is to find the suitable partner and things will be fine. Apho sibona khona into yoba umuntu ngamnye kumele uba yena azazi into yoba yena ufuna oluphi uhlobo lopartner nezinto azithandayo yena. So these ideas are going to shape our thinking in so many ways. Ezi ngcamango ke zizawuzitshintsha indlela esicinga ngayo ngendlela ezininzi kakhulu. Society is going to develop these concepts in many forms. Abantu ke ekuhlaleni bazawuba nazo ezi ngcamango bezikhulisa ngendlela ezahlukahlukeneyo. Through poetry, Banye bazawubhala imibongo, books such as novels, banye babhale iincwadi ezingamabala amade, iinovel. cinemas and theaters, through acts, they were exploring these ideas. And these are things that this generation begins to absorb going forward. Imidlalo yaseqongeni kwimiboniso bhanyabhanya izawube isiza nezi ngcamango kulapho ke zizawuthi zifunxe khona zingqondo zabantu kwesi sizukulwana sisiya phambili ke nale ndlela yokubona izinto. So we can combine this with the dawn of the internet age. It's all in this period. Singayidibanisa ke le meko nokuqhekeka kokusa apho sibona khona ukungena kwe-internet kweli bakala lokuphila esikulo. So these concepts of romanticism are going to expand and they get replayed in many forms. Sizawubona ke into yoba le ngcamango ekhoyo efikayo yobudlelwane kwezothando izawuya ikhula ngokukhula isiya phambili njengoba siphila. So as I've mentioned, that this comes with also its own challenges. Bese sitshilo ke sathi nale meko izawuza nemicelimingeni ethile. I think we have already been taught that this period also is the period where the international order is actually born. Ndicinga into yoba ke sayikhankanya into yoba eli xesha kulapho kanye kuza kuthiwa kubekwe khona ke laa mthetho si-international order. So two fundamental things that humanity needs to grapple with is Izinto ke ezimbini ekufuneka uzibambile ezisiseko nazi. at a political level, it's the economic environment that is driving humanity. Xa sibheka kwimeko yezepolitiki ena nto ke ihamba phambili lurhwebelwano okanye ke imeko yezoqoqosho oluchaphazela abantu indlela ebachaphazeleka ngayo. And individually, you have to navigate with all these ideas of you need to find love in the way you want, and the world can accept you the way you are. Xa sijonga umntu njengesiqu sifumanisa into yoba ngoku unikwa ithuba loba uzikhangele wena ubungubani, wenze izinto ngendlela ozibona zikulungele ngayo yaye nehlabathi kufuneka likwamkele ngale ndlela ozibona ngayo izinto. So to simplify this period, there is so much information that is developed in this age. Xa siyenza lula ke le ngcaciso zininzi izinto esizibona ziye zakhula kweli bakala lobomi. For example, when we talk of education, Umzekelo xa sithetha ngezemfundo we have seen that as institutions grow in this period, siyaqaphela kukuba njengoba amaqumrhu ekhula kweli bakala lobomi, education expanded and it was guided under institutions. nezemfundo ziye zakhula zikwisikhokelo ke esiphantsi kwe-institutions.
If you compare this age with the dynastic age, Xa sinokuthelekisa eli xesha langoku nelidlulileyo, even the upbringing of children at an early age, institutions take over and start instilling values and proper education. kwa besebancinane abantwana amaqumrhu athatha inxaxheba enkulu ekubakhuliseni bebanikeza ke imigangatho ethile emihle yokuphila. So we can see that there are many benefits and privileges that this period brings to humanity. Sawubona ke into yoba kuninzi okuhle namathuba amahle kakhulu le ndlela yokwenza izinto ekuza nayo ebantwini ngokubanzi. So when you go to the contrast which is being made with the old and the new covenant, Awunokhangela kuthelekisa umahluko okhoyo phakathi kwesivumelwano esidala kwakunye nesivumelwano esitsha. a lot of good things that are developed in this age. Izinto ezininzi ezinhle ezithe zabo ziyabonakala zikhula kweli xesha langoku. They are going to be implemented in an old framework. We are still damaged with the way the old covenant brings things. Zithi izinhle zinjalo kodwa zisuke zibe nalamsi wendlela besibona ngayo izinto kwi-old covenant sisuke ngosifuna uzenza ngengqondo ye-old covenant. So when you come back to the examples that I've put, marriage and parent-child relationship, Asiza kule mizekelo ke sesike sayikhankanya ubudlelwane phakathi komntwana nomzali kwakunye ke nobudlelwane kubatshati. this idea that an individual is born with the capacity and they are actually good inside, Le ngcamango yokuba simazi umuntu ukuba ungumntu onamandla okuzilungiselela azibone ubomi bakhe ngendlela obuyiyo ngaphakathi kuye. there are some philosophers who have analyzed that this idea was not understood correctly. Khona ke osongcinga ziphakamileyo abathi le ndlela ke yokubona umuntu inakho ukuba iyangaqondakali ngendlela eyiyo. So we've mentioned that when you look at our emotional well-being, the dynastic age didn't do a good job in upbringing or When we raising mention- people. Come again, Milton? When we mentioned this dynastic age, Xa besijonga ke eliya xesha lezikumkani it did not do a good job in upbringing a society that is emotionally well-balanced. ibisibona into yoba kube khona ukungenzi kakuhle ekukhuliseni abantu abakwimeko ephilileyo ngokweemvakalelo zabo. So I want us to think of the implication that has when you come to a period where you are now discovering that you are actually free to be who you want. Funa kujonge ke ifuthe ebenalo lento ukusukela kwelaa xesha ukuza ngoku xa ngokwena soziqonda into yokokuba unelungelo lokuba ube yilento ofuna ukuba yiyo wena. And one of the effects that we need to really look at is that the breakaway from religious values or institutions. Enye into ekufuna siyiqaphele yile nto yokuzigudlula usuke kwaphela ekubeni ube phantsi kolawulo nefuthe lenkolo. The replacement that comes put the trust in each individual. Uyayibona ke indlela ezowubekwa xa kususa ireligion into yoba iveza into yokuthi wena ufuneka uzithembe wena ngokunokwakho. And in reality, these are individuals which emotionally they are damaged, if I may use that word. We need to understand it in context. Ebunyanisweni ke xa sinokukhangela kakuhle ngokwendlela esibona ngayo sobona into yoba kwaba bantu esithetha ngabo esingabo bonzakele ngokwasemoyeni. But because humanity wants to go forward with peace, we need to make sense of how can we go forward. Kuba ke umuntu efuna ukuqhuba nobomi eseliqolweni kufuneka sikhangele indlela yokuba sizawuya njani phambili nale meko. So this is going to bring a very serious challenge that we want to simplify in the few minutes that are left. Izawuzisa ke umcelimngeni omkhulu ke into yoba le nto sizayenza lula njani into ke sizathi siyikhangele kwimizuzu embalwa eshiyekileyo. We mentioned that good institutions are being raised in this period. Ewe kona ikhona into ethi amaqumrhu akhona asekwayo ngoku alungile kweli xesha langoku.
the development of educational systems, which are very important, ukukhuliswa kwamaziko ezemfundo abonakala ebaluleke kakhulu, but not enough emphasis was placed on managing or helping individuals to navigate how do they understand themselves. kona kuba khona ke ukusilela okuthile ekubeni abancediswanga abantu okanye iziqu zabantu kokuba bakwazi ukuzifunda bona ngokunokwabo bexhotyiswa ngendlela yokwenza oko. So to simplify this challenge, Sizama ke ukuyenza lula le meko esijongene nayo ngumcelimngeni. society assumes that when it comes to our understanding of relationships and how to love, it's a basic thing that everyone can figure out themselves. Abantu ekuhlaleni bacinga into yoba indlela yokudlala nabantu nendlela yokuthanda indlela nje sisiseko elula ongavele umuntu umxelele uba makayenze njani. And that subject is going to be given more pressure with the way information is coming throughout different media channels. Izawuthi ke lento inike uxinzelelo ukungeniswa ebantwini ichatshazelwa zindlela ezikhoyo esizibona ziqhubeka esiza nolwazi nakumaziko onxibelelwano imedia. As we have all experienced, that romantic age emphasis is on our feelings and our instincts. Njengoba ke sesike sacinezela into yokuba ubudlelwane obu busoloko bubonakala ngathi buxhomekeke kwindlela umuntu aziva ngayo nendlela azibona ngayo izinto ngobunzulu bakhe bangaphakathi. At first, we were just blaming these things and we said they were bad when we were still in our religious context. Qala ke besizigxeka ezi zinto sisithi zinto ezimbi ngeliya xesha ke ingqondo yethu ibisagqunywe yimeko yezenkolo. But when it comes to, in the context of this movement from 2017, Kodwa ke kuthe xa kufika kwindlela izinto esizibona ngayo apha kwi-movement kususela apha kumnyaka 2017, the studies of the nature of man brought us to the same reality that the world is facing. izifundo ke mayelana nemeko yomuntu iye yasizisa ngqo kanye kule ndlela ilizwe elimfunda ngayo umuntu imeko yakhe. We realize that relationships are very complex. Sifunde into yokuba ubudlelwane obu phakathi kwabantu nabantu buyinto eyingxubakaxaka kakhulu. And the studies of the nature of man even showed us how difficult it is for even an individual to deal with themselves. Sifunda into yokuba ngendlela umuntu ayiyo uyida afumana ubunzima kwayena bokuziqonda into yoba ungubani. Even our definition of what sin is was challenged. Kwa ingcaciso into yokuba yintoni isono ibe yinto engekho lula kakhulu. We had to go beyond just the idea that sin is just doing bad behavior and you need to try to be perfect and do good. Can you just to say it again? The audio was not very clear for me. So we were challenged to define even what sin is. Sikhe sabona ke kunzima kakhulu kwakuchaza ukuba yintoni isono. And to move away from the simplistic definitions we had that sin is to do bad behavior or to break the law in terms of the way we behave. Kwanzima kwakusuka kula ngcamango yokucinga into yoba isono kukophula umthetho nesimilo esingesiso. So to try and summarize this age, to what exactly are we trying to understand? Asizama ke ukucacisa ngeli bakala lokuphila sizama ukuqonda ntoni kanye kanye. So there are some of philosophers who are actually discovering that emotional intelligence has never been discovered or taught in a proper way. Kukhona ke abacwaningi bengqondo yomuntu abaqaphele into yoba lento esithi i-emotional intelligence ayikhange ifundwe okanye ijongisiswe nzulu kakuhle. So in as much as the romantic age has so much privileges, good laws, good institutions,
No, nakubeni ke ixesha eli le-romantic age linezinto ezintle, linamathuba amahle namalungelo athile amahle. relationships did not get any way better. Kuyabonakala kona uba ubudlelwane obuphakathi kwabantu abukazuya kwindawo ebhetele. And we are still faced with this challenge or reality to deal with. Usabonakala ke sisinale ngxaki esibhekene nayo ukuba kufuneka sizame ukuyijonga le nto ngeliso sizame ukuyilungisa. Even when you look at the context of this movement, we thought all the messages we had were going to make us better and pure and we behave properly. Noba singajonga ngendlela esifunda ngayo kwi-movement, sike sacingela into yoba imiyalezo le ekhoyo izasenza sibe ngabantu abahle abakhaliphileyo nababona izinto ngendlela eyiyo. But we realize that this standard we have set for ourselves is too high and we are not really going anywhere close to it. Kodwa siqaphela into yokuba akukhange izinto zibe lula njengoba besicinga into yoba zizawuba njalo. So what we are realizing is that the models which families, relationships were structured around, Nantsi ke into esiyiqaphelayo yile yoba imizekelo le esijonga kuyo ibisetyenziswa zii-feminists nalapho bejonge khona indlela yokwenza izinto, they did not in any way attempt to address our emotional well-being. ayisiyo mizekelo ekhe yanza ilinge elithile lokungena nzulu kwindlela umuntu ngamnye aziva ngayo. So in summary or in simple, we can all say we are all emotionally unwell. We are not well emotionally. Ake sinokuthi siyenze lula le nto ukuzama ukuyicacisa singathi ubonakala into yoba sonke asiphilanga ngokwasemoyeni sonzakele. So this brings us to this dispensation I have put therapeutic age or restoration. Le nto ke isizisa kweli bakala ke elikhona esilibonayo ebhodini apho sithi therapeutic ixesha lokwelatshwa nokubuyiselwa kwezinto kwisimo esisiso. I'm just going to read the definition of this term so that we understand it. Zakhe ndifunde nje ingcaciso yeli gama kwenzela uba sibe nako ukuyiqonda. So therapeutic age describes a cultural era Therapeutic age ke ichaza ixesha elithile lezesiko focused on personal well-being, apho ke kuthethwa ngomuntu enguye nje, emotional self-discovery, apho umuntu ekwazi ukuziqonda yena isimo sakhe ngokwasemoyeni, imvakalo zakhe ngokwasemoyeni, psychological healing, apho umuntu efumana kwelapheka ngokwasengqondweni. Okay, the context it was given with this age Ngamke ibinikezwa ihambelana nelibakala. we have read that it was to replace the traditional and social and religious commitments that were there before. Sifundile ke into yokuba injongo yayo ibikukuvala isikhala nje bekuzawususwa le meko yokuxhomeka kwezenkolo yezesiko nasekubeni abantu into bazibona kanjani. So we can actually see that as the messages are opening up, Siyaqaphela ke into yoba ngokuya imilayezo ivuleka ngokuvuleka. yesterday we were learning that the Christian worldview is no longer fit for purpose. Siye safunda izolo into yokuba indlela yokubona izinto ngokwezenkolo ayiseyonto ekwaziyo ukufikelela kuyona njongo ibalulekileyo yobomi. And we know those views shaped even our thinking when it comes to relationships. Siyabona into yoba ke zingcamango zizo ezisixhonxa ingqondo indlela emasizibone ngayo izinto akuzwa kwimeko yobudlelwane. The way we had expected perfection through obedience or behaving well, Ngendlela besisoloko sijonge ngayo ukugqibelela komuntu sibukala ngendlela umuntu aziphatha ngayo. it got challenged when we realized that inside ourselves, we cannot produce this perfection that we
so much desire or aspire. Sesabona ke into yoba inomcelimngeni othi ngaphakathi apha kuthi ngeke sikwazi xa usijonge ngaphakathi kwakho ukuba ufikelele kule kokugqibelela wena okulindileyo okujonge ngamehlo abomvu. Not simply because we can't be what we want, Hayi kuba asinako ukuba le nto esifuna uba yiyo. but I think when this age shifted, the romantic age shift, Kodwa ndicinga into yoba le nto ibangela kukuba ngexesha kusukwa kwi-romantic age it's teaching us that there is an important educational process that we missed. kukhona into ethile esisalahlekana nayo ebiyezemfundo ibiza kusixhobisa. That is to prioritize how to navigate a Loo nto ke well-balanced, okay, go on. emotional being. Silahlekana ke nesixhobo esithi kubalekile kokuba umuntu aziqonde ingaphakathi lakhe neemvakalelo zakhe okokuba zimi njani ziphile kangakanani na. So this reality is what we are now seeing the new covenant is addressing. Le nyaniso ke siyayibona into yokokuba le ejongwe ukulungiswa sesi sivumelwano lomnqophiso omtsha. So everything that is being taught based on the new covenant principles Yonke into ke efundiswa ngulo mnqophiso omtsha mayelana nendlela ethu yokuphila nabantu it's not anything new, it's information that is already available. ayonto entsha kodwa lulwazi belisoko lukhona kakade. So we can see that the true knowledge of the law Siyabona ke ngoku into yoba olona lwazi oluyinyaniso malunga nomthetho the basis or the examples that we are using, iziseko konke nemizekelo esiyisebenzisayo the institutions that we are referring to, amaqumrhu esithi senze imizekelo ngayo these are things that humanity had already figured out. zizinto ezibe zihleli zikhona sizibona nokusebenza kwazo. For example, the liberal order. Umzekelo le liberal order And by the time we come to COP, the close of probation, ithi ke le nto ngexesha sizawuthi sifike ngalo ekuvalweni kwenceba we can actually see that our idea of an institution is not a brand new thing. sizawubona ngokucacileyo into yokokuba indlela esiyiqonda ngayo okokuba yintoni institution asiyonto entsha. Already humanity had developed good laws that can work and serve humanity. Kuyabonakala vele into yoba sesihleli sikwazile ukuyibamba siphile imithetho yokuphila nokuphilisana kwabantu. So as we are now being prepared for the second advent, Njengoba ke ngoku silungela ukubuya kwesibini kukaKristu you can actually see that we already had a good grasp of what laws we need to protect each and every one of us. uzawubona ke ngokucacile into yoba yiphi imithetho esiyidingayo ezawuthi ikhusele umntu ngamnye kuthi. But where we are lacking, Apho ke usilela khona it is the correct knowledge about ourselves. kululwazi olupheleleyo ukuziqonda wena ungumntu, which this age calls self-discovery. le nto ke ethi ifuna sibe nendlela nobuchule bokuziqonda wena ungumntu isiqu sakho. And this concept emphasizes that we need healing from inside. Sifumana nengcamango ethi kubalekile into masifumane ukuphila ngaphakathi. The reason why our relationships are not functioning well or properly Isizathu esibangela into yoba ubudlelwane bethu bungasebenzi kakuhle nabanye abantu it's because each and every one of us have, let me say, an overestimated idea of ourselves. ibangelwa into yoba umntu ngamnye apha kuthi unemigomo engaphaya kwamandla akhe ayijongileyo ngesiqu sakhe azibekeleyo.
the romantic age gave us this idea that each and every one of us is an angel inside. Eli xesha ke le-romantic age liye lasinika ingqamango into yoba uzicingele uba wena apha ngaphakathi kuwe uyingelosi. And angels are not supposed to make mistakes, right? Loo nto ke ithi kaloku iingelosi azilungileyo uba mazenze iimpazamo, andithi? So even when we enter into relationship, each and every one of us has this high expectation that I will get a person that can accept this angel that I am. Ngoku le nto ibangela uba uthi sowuqala ubudlelwane uye unengqondo ethi ndizawufumana umntu oyingelosi ozawuphinde futhi andithathe ngobungelosi bam nam ndibubo. And that hype or that environment is also boosted by our physical hormonal Come again, Mickey? So this idea is also hyped by our hormonal structure when we get into a romantic relationship. Ile ngcamango ke iphinde kwakhona inyuswe kakhulu indlela esizijonga ngayo ubume bethu bangaphandle. And it doesn't last very long. You start to discover that relationships start to find themselves in difficulties. Ile nto ke ibangela into yoba le ngcamango ayihlali ixesha lide, ayiphili ixesha lide. Ufumanise uba kuba khona iingxaki ezikhona kobudlelwane. And it's leading most of us into serious problems, mental health, depression, we can mention. Izawukhokelela kwiingxaki ezininzi ke esathi sidibane nazo, ukonzakala ngoxinzelelo lwasengqondweni, depression, i-mental health njalo njalo. So to summarize this period, I think we can draw out that we need to really come back into ourselves. Ke ndizama ukushwankathela le period ndiza nento ethi kubonakala kubalulekile into yoba ngenene umntu makake angene apha kuye esiqwini sakhe. As we go back into ourselves, we are going to discover what let me call it childhood trauma. Xa sizama ke ukuzijonga kakuhle sizigocagoca kuyafuneka sikhe siyofikelela kulaa nto endithi xa ndiyijonga yi-childhood trauma, okwakwenzakala ngokwasemoyeni okwesehlele singabantwana. The negative things that we are going to discover in ourselves Izinto ke ezingentlanga esizawuthi siziqaphele apha kuthi, those are necessary insights that are going to give us a good evaluation of ourselves. ziinkalo ke ezibaluleke kakhulu ezizawuthi zisincede ukuzibona okokuba singoobani. To an extent that when you think of the next person and what you expect from the next person, Ide ke le nto ifikelele ekubeni sikwazi ukuqaphela into yoba xa sicinga ngomnye umntu, if we are truly honest about ourselves, ukuba ngaba ngokwenene uthembekile ngendlela ozibona ngayo, we need to be open to how damaged we are in terms of the way we think or the way we are about ourselves. kufuneka ke ube ngumntu okwazi ukuvula isifuba komnye umntu, ukwazi ukumxelela ngomonakalo nokonzakala ophila nako. And that prepares the next person to know how to deal with us. And I'm saying me or us in the context of when you understand yourself, you can at least present to someone a good, fair description of who you are. Loo nto ke yokuvula isifuba izawumenza lo ozawuphila naye akwazi ukwenza amalungiselelo endlela amakakuphathe ngayo okanye amakaphile ngayo nawe. Yiyo kanti ndithetha umzekelo nga-us kuba ebudlelwaneni bukhona umntu nomnye umntu. Not this angelic form that the romantic age gave us. Ingeyiyo le ndlela yokucinga into yoba xa ungena budlelwane bokusondelelana yingelosi nengelosi. And I think this is going to give us a good sense of how much patience, forgiveness of ourselves we need. Ndicinga into yoba le nto izasincedisa ekubeni sidinga umonde ongakanani nokuzixolela okungakanani apha kuwe usisiqu ungumntu. And it's also going to prepare us to start to understand how the way we expect other people to behave properly or to be perfect, it's unrealistic.
Izasinceda le nto kwakhona ukuqonda into yokuba umntu lo ongomnye ulindeleke into yoba makaziphathe njani yaye makabe phathe kanjani abanye abantu. I think last week Elder Paminda explained it in a different way. Ndicinga into yoba kwiveki ephelileyo Elder Paminda uyichaze ngenye indlela eyahlukileyo. That the reality that we need to confront Ukuthi ke masijongane kanjani nenyani. is that perfection is unattainable. Le ethi into yokuba ube ngumuntu ogqibelele ongenasici yinto ongeke ukwazileyo ukufikelela kuyo. Which means the right approach to what we think perfection looks like Ithi ke loo nto eyona ndlela eyiyo emasijonge ngayo okokuba le nto yokuba perfect uyibona mawuyibone uyinto enjani. perfection should be a result I-perfection okanye ukugqibelela mayibe sisiphumo after a very serious work of dealing with ourselves and understanding how fragile and weak we are, sisiphumo esizawuthi sibe khona emva komsebenzi omkhulu kakhulu okuziqonda into yoba ungumntu lo ubuthathaka kangakanani kunjalo nje ucekeceke kangakanani. we can start working ourselves in a right way until we get to a point where we get better. Kulapho ke uzawuthi uqalise uzisebenze wena ngendlela eyiyo elungileyo ude ube ufikela kwibakala lokuba ube ngumuntu ongcono. So why is all this that we are discussing important? Kutheni ke ibaluleka ngayo yonke into esixoxa ngayo ngoku? For me, this is a very important preparation that it's now shaping our reality of how even going to heaven and that environment is going to look like. Le nto ibaluleke kuba isinika amalungiselelo angawo okokuba izulu lizabe linjani nokuthi sizawuphila njani ezulwini. We are not expecting to go and be in an environment of angels. Everything is fixed supernaturally. Asiyi ezulwini kwimeko yengelosi apho yonke into iyondelelene ingaphaya kokugqibelela isisimo nje esingapha kokubona uba sinokucinga sendalo. This world is going to be harvested in this state of emotional well-being that is not in a good state. Elihlabathi lizawube livunwe kule meko yabantu abanemeko nemvakalelo zabo ezingekho kuyondelelwano njengoba sibona. But if we can embark on a process of starting now to get a proper education about ourselves, Kodwa xa sinoqalisa ke olu hambo ngoku ukufumana imfundo yokuziqonda okokuba singobani. I think it is a necessary exercise to understand the reality of how the next dispensation we're entering into looks like and what we are expected of as individuals. Ndicinga into yokokuba ke iyawuba ingamalungiselelo afaneleke kakhulu ukuba sizokwazi ukuqonda kwi-dispensation ezayo into yoba isimo sabantu sobe siyibonakala sinjani. So I want to thank God for the sake that what we started to discover with the new covenant idea Ufuna ukumbulela uThixo kakhulu ngethuba athe wasiphala lokuba siqonde kakuhle ingcamango eziswa ngumnqophiso omtsha. it is putting together in a proper context the state that humanity is in as a whole. Isisimo sokuthi wena ngale ndlela oyiyo ukwazi ukuzibeka gingqi ibhokisi ekufanelekileyo ekwaziyo ukuba uziqonde ubungubani. And also we need to thank God that the mediatorship of Christ for humanity Simbulele uThixo kwakhona ngokuthi oyena muntu okhona phakathi kwethu ongumxhumanisi uKristu has prepared us to come to a point where we can see that there is a lot that we can learn from this world. Usenzeke uKristu saba nako ukulungela ukwazi into yoba kuninzi esingakufunda kweli hlabathi esiphila kulo ngoku. And if this knowledge is put in its proper setting, Yathi futhi loo nto ukuba ngaba esi simo sesasetwa sahlelwa kakuhle, humanity is able to create an environment that is
better than where we are coming from. Uyakwazi into yoba ungumntu ukwazi ukudala isimo esikungqongileyo sokuphila esingcono kunendawo ubukade ukuyo ngaphambili. So, for the sake of time, I would want, if anyone wants to make a comment or contribution before we summarize. Ngenxa yexesha ke ndinikela ithuba kwabo abangaphawula okanye babe negalelo abalenzayo. Yes, Milton. Yes, Futhi. My comment is around that really this shift is not an easy shift, of course. It's quite challenging to think that as a parent, for instance, you have to die and allow a child to be themselves. It's not an easy thing because, you know, you are filled with some panic. You are filled with the mindset that you want this child to be this. So like in a career guidance kind of a situation, I've just seen, maybe I'm also a victim of that situation, where a parent would have this imagination of their child being something. Then they kind of try and channel the child to what they want the child to be in future. And that is frustrating to the child that you are forcing. So really this new covenant is, and you know, when the child is frustrated, then when you reflect, there was no point in you as a child, the parent, forcing the child towards this career, because what has it benefited you with? Even as a parent, it didn't benefit you. Even the child is not benefiting. Giving the real freedom, though challenging as it may be, because as you say, you are still clouded by the way the old covenant wanted us to do things. So we are mixing. You know, I remember it's the parable from Christ saying, putting new wine in an old wineskin is a challenge. So that's what we are really trying to do. We are mixing two things that are not supposed to be mixed. You will be able to translate that, right? Sorry? Translate? Oh, okay. All right. No, bendithi kona ayingomsebenzi olula lo. Because sifaka iwayini entsha kwintsuba endala njengoba uKristu wakhe wawenza leyo mzekelo. So bendenza umzekelo wokuthi umzali umzali une-pressure, yena ucingela into yoba umntwana wakhe umzamela into entle. Sesifundisiwe into yoba nale nto entle, but xa uyifaka ngendlela engeyiyo iphetha ibambi. So nangu umzekelo omzali ufuna umntwana wakhe afundele ukuba yinto ethile, kanti yena umntwana akaboni ngolo hlobo. So umzali uzazama ukuyifosa ke le nto, mhlawumbi umntwana nyhani ade ayifundele into efunwa ngumzali, kodwa athi sele ekwi-world of work sesemsebenzi abe frustrated ngoba le career ayifundileyo umntwana akuyiyo into ebeyithanda. So kuyabonakala kakhulu uba indaba yeengqondo zethu ze-old covenant yokufuna ukwenza izinto ezintsha ze-new covenant, kodwa ngengqondo ye-old covenant iyingozi kakhulu. Thank you for that example. Actually, you have touched one of the things we didn't manage to get into because of time. Ndiyabonga ke ngalo mzekelo ovezayo uchaphazele into ebendingabe ndizayichaphazela, kodwa khange ndikwazi ngenxa yexesha. But part of this discovery when it comes to our emotional well-being, Kodwa ke sisazama ukuyichaphazela le nto xa besifikelela kwindlela yethu yokuphila ngokwasemoyeni, is that the period of being a child siqaphele into yoba ixesha lokuba ngumntwana is what is defining almost every one of us who we are today. lelona xesha elisichazayo ukuba singobani namhlanje ngenxa yesimo ebesisiso ebuntwaneni bethu. In the sense that this is the most freest period where you are allowed to explore yourself the way you want. That's the way things should be when you are a child. Kubonakala into yoba bekumele uba khona ngeli xesha ungumntwana uyavunyelwa uzifune uziqonde ukuba ungubani wena.
And in most cases, adults, when they start observing what the children are doing, Kodwa amaxesha amaninzi abantu abadala xa beqaphela izinto abantwana izinto abazenzayo, either for lack of patience mhlawumbi ke le nto yenziwa kungabi namonde, we start being taught to shut in our childhood to become adults. siqeqeshwa sinyanzelwe into yoba masibuvale ubuntwana bethu, sibuvalele sibe ngabantu abadala ngenkani. Some of these protections might be necessary if the things that the child want to explore might hurt them. Ewe ke olu khuselo lungabonakala lufanelekile, ngakumbi xa umntwana izinto athi afuna ukuzazi zibonakala zingaba yingozi kwalapha kuyo. But in most cases, we create these walls, these hedges that box the child in a way that it creates anxiety and trauma. Kodwa ixesha elininzi indlela esiyenza ngayo le nto imenza umntwana abe kwimeko yokuba abe kwisimo sonxunguphalo nokonzakala kakhulu emphefumlweni. So when we grow up and now we are adults, Xa sesikhulile ke ngoku singabantu abadala, what is happening is that our childhood is now wanting to express itself. ngoku laa bhokisi yobuntwana ubivalelwe iyabonakala ifuna ukuphuma ngoku iziveze. But now, because we are adults, we have to compress it. Kodwa ngoba sesibadala sekufuneka futhi sazicinezela sizama ukuyixinzelela into ingaveli. So you can see the conflicting challenge that we have to deal with ourselves. Uzayibona ke into ezisa lungquzulwano olwale meko esikhule phantsi kwayo esiphila kulo ngoku. So when the studies of nature of man was showing us how our self-defense mechanism work, Xa ke besifunda izifundo ngemeko yomntu zichaza indlela izinto ezenzeka ngayo apha ebuntwini. each and every one of us tries by all means to protect ourselves, which is not a bad thing. Umntu ngamnye ke usebenza nzima ezama ukuzikhusela, ingasiyonto embi noko leyo. But this self-defense mechanism was actually whooped or damaged by our childhood. Kodwa sofumanisa into yoba le ngxabango yokusoloko ufuna ukuzikhusela iyonzakalisiwe bubuntwana bethu. And one of the expectations is that our childhood was not allowed to be explored properly and properly developed. Amava ke sinawo ngayo into yoba ubuntwana bethu abukhange buvunyelwe into yoba umntu lo azikhangele azijonge ukuba ungubani azikhulise yena. So that's why when it now comes to adulthood and relationships, we are finding ourselves in the space we are in. Le nto ke senza sithi xa sesibadala sisiba nobudlelwane nabantu sizibhaqe sesikule meko esikuyo ngoku. Anyone else? Ngabe ukhona omnye umntu? Hello, Minister. Yes. Yeah. Firstly, I just want to say thank you for the lesson. There's much we have learned. Yeah. Okokuqala nje ndingabulela kakhulu ngalo mlayezo ubaluleke kakhulu. And I want to add a comment that in this new covenant, yes, there is so much that we need to unlearn. Ewe ke ndifuna ukwengeza ngelithi kulo mnqophiso omtsha kuninzi kakhulu ekufuneka sifunde ukukhupha ezingqondweni zethu. But I have also learned some important things based on the understanding of so-called rule of law or a law that govern everyone, including God. Ndifunde likhulu kakhulu ke kumthetho okhoyo omkhulu endibona into yoba ngowethu sonke noThixo ngokunokwakhe umthetho wokulawula isiqu sakho. That as much as we are free to exercise our freedom and our liberty, Into ethi ke nakubeni sikhululekile okokuba siphile ngokwenkululeko namalungelo. but you have to understand that we must not break, I think, the law that governs the right of an individual or next person.
Kufuneka kodwa siwufake engqondweni umthetho othi ukuzilawula kwethu kufuneka sicingele nomnye umuntu okufutshane nathi. Perhaps if we can teach our children or our young one to understand the human right in fact, and also our old person to understand human rights, not to violate anybody's right, whether you are a believer or not, just to ensure that I live by not violating any principles of another human being. Sifundise abantwana nolutsha olusakhulayo into yoba noba sinamalungelo nje, kodwa kubalulekile into yoba ilungelo eli lakho lokuphila ulikhumbule lingachaphazeli lonzakalise ilungelo lomnye umntu. Because we have seen that now it's not that the Christianity is the whole, but everyone is free in this way, except if you do not violate the right of other human beings. I thank you. Thanks. Sibona ke into ukuthi inkolo akuseyona into esingade sithi sijonge kuyo, kodwa into ebalulekileyo ukujonga amalungelo abantu, into yoba ukuphila ngelungelo lakho kodwa ungalichaphazelanga walonzakalisa ilungelo lomnye umntu. Thank you, Patron. Siyabonga Phatho. Anyone else with a comment? Milton. Yes, Cooper. Yeah, no, I just want to thank God for this message of the new covenant. Ndingambulela uThixo ngalo mlayezo womnqophiso omtsha. Yeah, because it uncovers the hidden treasures that has been there underlying, which in the past, the old covenant, when it was the only way to go. Kuba isinika ubutyebi obusoloko bufihlakele kwixesha langaphambili le-Old Covenant. Because I remember from the nomina, Christ will be introduced, and then you just surrender, and then you move forward without having to look deeper into yourself when it comes to your emotions and how you have to express yourself. Khumbula kakuhle ke phaya kwi-nominal besinikwa nje uKristu kuthiwe zinikezele wena, kuphele lapho yiya phambili awujongwa nendlela oziva ngayo ukuba iimvakalelo zakho zinjani, zijongelelwa indlela yazo yokuba ziphile kakuhle kanjani. Yeah, so this one, it really helps us to go deep and to understand who you are as a person. Le indlela esifunda ngayo ingena nzulu isincedisa ukuba umuntu aziqonde into yoba ungubani wena njengesiqu. Before you can be told how to go about, you have to express yourself. Thank you very much. Phambi kokuba ke uye phambili uzama ke ukukhangela indlela zokuphila kufuneka uqale wakwazi ukuziveza ukuba uva njani. Ndiyabonga. Thank you, Cooper. Anyone else? Siyabonga Khopha. Khona omnye? Okay. In closing, Asivala ke. there's so much that we didn't go through thoroughly in detail. Bendinganqwenela kakhulu uba besingakhe singene nzulu. And I think there's a lot more that we need to review. Into yoba kuninzi kakhulu ekufuneka siphinde sakukhangela. And I think there's so much information readily available right now that can help us to at least figure out how we can be better people. Into yoba ke kuninzi kakhulu ulwazi esinalo esingathi ke silifumane salifumana lusenze sibe ngabantu abangcono. And I'm glad that there is hope that even the anxiety we had about the second advent
Ndiyavuya kuba nonguphalo bekubonakala singathi besikade sinalo malunga nokubuya kaKristu kwesibini. Who is going to be part of that kingdom? Simana sizibuza into yoba kobe kukhona abani phaa koba bukumkani. This information is going to help us to have our expectations properly evaluated. Olu lwazi silufumanayo luzawusinceda into yokuba le minqweno yethu nokulangazelela kwethu sikwazi ukubeka ngendlela. Instead of worrying about how the next person might affect me in that environment of the new kingdom, Endaweni yokuzihlupha ucinga into yoba ingaba lona umuntu osecani kwam uzawundichaphazela njani kobukumkani obuzayo. and try to preserve ourselves, Sisoloko singabantu abanokuzibamba. we need to think in the context of how am I going to make someone either uncomfortable, or we have to start looking at, am I the better person that I want that environment offer? Ngoku kufuneka endaweni yoko sizijonge thina into yoba ingaba mna ndingulo muntu ofanelekileyo na ongcono ekufuneka ebe nezinto azenzela abanye abantu kwelo hlabathi elizayo. So if each and every one of us has a good knowledge about ourselves, Ithi ke le nto ukuba ngaba ke umntu ngamnye unezixhobo ezizizo zokuziphatha yena sisiqu, I'm sure it's a good start to see a hope of an environment where we will be able to have mercy and grace on others as well. Futhi, ndicinga into yoba ke sisiqalo esitsha ke sokuzibona. okay, with that, I think we Meeting? can, yes? You said, yeah, there was a delay. But I'm not sure whether I heard what you said. But the last time I caught you was when you're saying that could be a good start to see. If you can understand, if you Okay, can it's a properly good manage a ourselves. start to see that. Mhm. Ingaba indlela liqalo elitsha lokubona ukuba To see what we are expecting in a more realistic way. ingaba liqalo elitsha lokubona izinto ekulindeleke ukuba zibe khona ngendlela eyiyo eyakube iyinyani nendlela efikelelekayo. So in summary, I think what we can draw from this concept is that we are not saying perfection is impossible, Asitsho ke into yokuba ugqibelela yinto engenakwenzeka, but we need to understand that it takes a lot of work to know ourselves to get there. kodwa ke ithi le nto umkhulu umsebenzi ekufuneka siwenzile ekufundeni ukuba umntu lo unguwe usisiqu ungubani. All right. Let us pray. Siyathandaza. Dear God, we want to thank you for this time we had to study together as we continue to grow in our journey, in realizing the reality that confronts us as humanity, expectations of ourselves, and the realization of how much we need healing from ourselves. And this will give us a good estimation of how much we can expect others to do unto us as we can offer unto them. We thank you for your patience and your grace, and that we may continue and have faith that the path you are leading us unto, the foundation you have laid, is solid, and we need not to fear of the future. This is our humble prayer in Jesus' name. Amen. Amen.